Ya, ulang, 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 ulang. Ini kadang asap, deng, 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 deng. Balik di YouTube ya, Pak. Ya, nanti bisa apa ya? Ya, Idup iraga dini sesuluh iraga sapakas sing suud-suud tekan sastra. Anggén sesuluh, anggén ring urip, ané wastu catur. Wah, itu. Yén suba iraga nyiptapang sastra agama apa? Sing ja jejeh. Sing ja takut mawinan kangkat. Do ané kama pepelajahan iraga pengen. Wéh. Apan iraga riki? Sing surut-surut, pakai nasi goreng Ida Sang Hyang Widi Wasa, napi mawon. Do mawinan liang déwa lamun jani. Tapi krana ngelah pianak madani Wayan Tatap. Sing odak ben pradnya. Wah, luwih bagus to ané ben bangga. Rasa bagus, rasa. Ning ngelah adi gendut kendala. Yén suba ajak bareng-bareng megaé, bih, terus lambat. Yén ada ajengan, ada bogo lambat. Batos lengking dewa mangita. Ngutang beli. Bales pasang beli nganggang cincin masaut. Mara bangun. Mara bangun. Oh. Mara sugih. Ah. Awal beli. Né bos sing demen dadi beli. Yén bis kasar sing nyak masaut. Yén bis halus aéng lélé tengah tetep pasang. Yo, tetep kakala déwa. Bagus aja. Nah, pesung déwék né suba tajeg Sang Hyang Sura ring angin. Nah, jani buka pesu di sisi apa di tengah, apa pesu? Kéngkén maksud ci pesu di sisi di tengah? Tuh, tuna di ngacang sisi, apa-apa pesu. Eh, adi beli sing nawang kéngkén pesu di sisi. Itu, beli itu sehingga motor di jalan itu. Ah, di jalan kéngkén. Tuna-tuna orang sisi pesuang gitu. Pesu di sisi? Oh. Ya, pesu di tengah. Di tengah beli ya. Ah. Kéngkén pesu di tengah nih. Pesu mingkal, Ci. Oh, mingkal. Mingkal, jadi nak hati yang sampai di dane jani si penyangkro dini. Duh, tinggal lagi baca itu. Kenapa saya kan beli? Kayak apa, jadi tanpa pesu. Gerli, baru tak pesu. Bengong beli nepun cang. Aéng pesu di sisi apa di tengah? Mara pesu di gablak, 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 gablak. Ah! Lah, tapi melek cang orang beli gitu. Suba beli basang, halus masih gitu. Misi tiuk kuntul. Bawang masih jangan dicek, jangan kata-kata, jangan pes pada empat. Oh, jelék, kuno orang ini. Kuno. Bicara beli kita. Jangan jadi. Sastrané ucap, pangon sarira. Gajah, bener. Gajah. Nah, gitu, cang bisa, nah, gitu, nah, bisa, gitu. Ih, cang orang kai melajah, lah ngaji dah panah, panah, buat. Panah, buat. Buat sastra apa bisa? Ya, panah, buat. Ah, kan ada sedangkan, kan, guru penting berdiri, kan kerja beralih. Wajar ya, dua, gitu, gitu, beli. Sing kéto dia aku takon pengen aku bisa, anu, makanya, wis. Nah, terus saya jawab, ya, beli. Yang jai cara mobil truk 70, yang beli 2005, yang tutup sih. Yang beli, sep. Itu, itu. Beli. Wow. Di mobil cara, petak, ulang. Ah. Itu. Akan ngajak ganti, pamekasné ganti ini, supaya aku neket di panegara Mesir. Ini pada bilangnya ganti kami milu sayembara kengken. Tuh, ini pamekasné. Ah, sayembara di Mesir. Di panegara Mesir. Nah, yang gitu jalannya nih. Cang ngigel. Bisa ngigel berarti. Aduh. Ya, boleh. Iya, iya, betul, misi bawang, ya. Betul. Gending tiup, tiup butul bawang itu kan, kan? Tiup butul bawang masih sikep dong. Aduh, atin, aduh, atin, nah. Tiup butul. Tiup butul. Ah, ya, tiup butul sing mangan. Sing masangih, kuang masangih. Bawang anggon sesikep kan? Oh, tiup butul yén sak makan raga, ya syukur. Merasa déwék ini madan belum sih gitu. Ah. Patut iraga melajah cara orang raos beli busan. Sastra orang utama. Nah, bawang sesikep kan? Sesikep kan? Yén suba iraga dua, bawa mawibawa iraga beli. Atin mawibawa. Bener. Ulian iraga dua. Paling luung kan bawang anggon bau. Dan, dan. Isin sera lemo. Ah, gitu. Ya, ya, ya. Nah, jangan beli, kawin aja di wayan, wayan kawin dulu. Wayan Bagus jalan pesuang i Bancai. Lan Wayan Bagus yén suba iraga sera bapa kawan nengah, kedep katalo pesuang i Bancai to, Wayan. Gawi kena Nah, kawikané di nyidang di madan sida ngilangang. Oh, terjadi sekitu. Jangan. Yén beli, cara raos beli busan. Yén suba iraga dua, kedua ganduk sinah suba ané madan bekel iraga sida ngilangang nglebur sahanan iraga mala. Ané ada di angga. Yén diastun ké mala ngebekin jagat bumi kéto, konyang pada manusa, pada tuduh ka mai, bisa kerjaan pengetahuan, né suba diperang. Patut iraga ané madan melajah. Lajah utama. Yén suba ané madan dueg iraga, yang kaduegan nglebur, satmakané nglebur, ané madan mala, ri mala, panca mala, dasa mala. Yén suba iraga ané madan wikan, dueg ring angga, satmaka to ané madan panglukatan, panglukatan, sing. Dut, ingetang kén Tri Kaya Parisuda. Tapi jalan tuh, jalan jauh. Inget. Oh, nah. Oh, bukan bener, ngantos ya. Bukan, kan? Kan nah, oh, itu. Saya, saya. Ya, Tri Kaya Parisuda. Itu maksudnya. Ya, itu ané madan, suba raga dueg. Inget kén Tri Kaya Parisuda. Berpikir yang baik, berkata yang bijak, dan melaksana sané becik, to ané gumi di gumi. Yén suba melaksana to urip liu iraga ngelah. To ané utama, kaduegan mula ané utama, apa sih sebenarnya ini berbuat, berkata, dan berpikir yang baik to ané utama. Diastun nyen iraga maju, mabaju jas gitu beli. Laksana sing luung. Laksana sing luung. Oh, gitu. Patuh sama dengan Kemu, kemu, balik, anu, pesuan, anu, kita berganti. Boleh gini. Bukan 60. Oh, lo ke belakang. Balik langsung, balik. Balik. Jalan ada balik kolom. Jalan. Langsung. Langsung, langsung, langsung oyong, oyong kan. Tuh, ya. Dong suba melah wayang, raos wayang, ningkang madan ayo. Kau ingkang, sida ngemunahang. Pang sing wayang. Atau tadi wayang. Sambil wayang ni, koné majanji suba iraga dini ada di penangkuan negara Mesir, koné wayang kang milu sanjutara. Tapi bapa dia takut wayang itu ada alasan lo. Ané kéto, kéto, kéto. Yén orang jejeh, bapa nak suba jejeh. Paling pertama ke jalan yang aku luka lucu jejeh. Tapi mawinan milu sayembara pasti ada sebab, sebab. Matiné jejehin bapa. Ini wayang modél-modél. Cah mati. Diadot mai, lalu ke Mesir. Dia mati, gua pasti mati, makengkeng untuk sayembara, ngetohang jiwa, ngetohang urip, lah, bapa masih ketok, masih mati, nepuk anak mati, sing. Nanging satyane kapanggih dadi ratu ada jagat. Oh, yén suka menang. Oh, yén menang. Yo, ini udah jadi raja dulu. Yén menang. Yén dikalah, kamu berjalan. Berjalan. Oh, nah, jangan. Yén boya kéto kena wayang, sayembara. Nah, jangan. Yaning kajia sinah pada. Ya. Bacaan di bumi ini kuat. Oh, oh, gitu. Jadi, itu penting. Jadi, pelan-pelan, apa nih, kawan? Cara magelap, raga suba magelap, dini bawa magelap, lah. Dua bini aku menang. Ati kita tegah, enak berbudak, menjadi lah, terus. Astungkara jani jalan yang tutup sambil bergoyang. Oh, gitu, Pak Dokter. Kadang iraga semua jalan, tampil puri gitu. Wiréh makiréh suka panamaya. Mani acara sayembara. Jani bapa kema masaré. Jalan main. Kan lari dia. Raden Dewi Ngerawuke. Tiang mengatakan beli bagus dahat. Wénten napi Ratu Ngerawuke. Inggih napi. Ampurayang titiang. Di kalangan. Ratu. Ini baru rame ngajak jaja. Ini baru rame ngajak jaja. Malih Ratu titiang. Sang Hyang Nawang Sumita, tampa punya jani pacang takoné daging punika. Napi sané raosang Ratu. Yuk, kata. Duduk. Wayan punya. Ngujang-ngujang beli. Adi Wayan Mesila ngujang tipe. Ampura Bapa Bumi Malindang. Wayan vertigo nih, Wayan vertigo. Wayan lah hari Wayan sakit. Uyang, uyang, uyang kan vertigo Wayan nih. Dokter. Sing Bapa ulian niki. Dong, ini anu nyelangan. Pamit PD Bali. Tuh, maunya aku ya. Oh, kredit. Setiap bulan balik. Atur dia berapa banyak, itu Wayan maling. Dwagung istri ning rawuh. Patut Bapa kicen gagah. Ah, iya, iya. Ah, kéné isiné. Apa misi? Oh, kénten, ya, hampang angin. Apa hampang angin? Bir-bir. Loh, bir minum. Bir ni arak ni alkoholnya tinggi, tawang aja. Tuh, kéné minum. Sané. Aku dulu, dulu, Wayan. Ada, ada nak istri busana, ngapa ané kéné ajak I Wayan minum. Tuh apa tuh tujuan, tujuan istri dong. Yang lain apa minuman? Sing ada mula nak jelek. Wénten gelang ni bakat titiang. Wah, gelang. Artinya busan, Bang, bébék-bébék. Gelang bakat ini bukti. Nah, itu tahu tadi. Ini suba kalah lemah nih. Oh, memang. Negara tuh. Ida Sang Hyang Surya Nadaning laut jani kepriyan. Lain beli. Lah, nasi Karangasem, ada yang ada. Ikan Wayan, ada salah nenek, apa ada? Iya. Ada penasaran paling. Udah, udah. Di Bali, Oh. Wih, Déwa Ratu Agung. Sing amat-amat tiang krasa paidepan di déwék kelamunan. Ri sesukati déwék mamarekan dini ring jagat. Ri sesukati déwék mamarekan ring jagat Puri Mesir. Kadi linggih Ida Sang Prabu. Liang paidepan. Napi sané ngranayang? Napi sané Ri sesukati déwéké mamarekan dini ring jagat Puri Mesir. Kadi linggih Ida Sang Prabu. Mapané jani déwék mamarekan dini. Sira ten uning Ida Sang Prabu sampun kaloktah ring jagat Puri Mesir. Wikan wirya makejang para panjak-panjak suwati kapining linggih Ida Sang Prabu. Mawinané kénten napi Ida Sang Prabu sing taén ané madan menduakan panjak. Asal pokoknya maan bantuan, bansos, sing ja ngitungang nyama, sing ngitungang binon, jeg makejang maan. Ning ladi pang sing déwék memel padidian. Ning ladi madan I Ketut Kaltalut. Dong suba tengai kéné sing ada ngenah. Dija ya kabéh. Péh. Tut, Tut. Aminan. Tungujang cing anteng ka tengai kéné sing bangun, Tut. Ing. Riu bandang di cang mau celana masa hujan. Péh. Tungujang celana jemo ci jani ba ada jamané ané modern. Ada ané madan laundry. Oh, gitu, cang nak nawang, Bli. Inget ya, cang cara kuno, gitu. Deder, cang. Jadi kalau personal, ya. Betul sih, ya, nih, Dut. Betul. Ampun. Luung saja gending cedek, idupé mondong sengsara. Mula saja, Dut, idup ci uling pisan, mula sing taén nepuk ané bagia. Kemudian gending ci ané madan memanjakin keranjang padang. Mula saja, Dut, keranjang mula anggoné tuah. Nah, apa do adané ané madan ngejangin padang? Ya, lalu diukur dari raga sih gitu nih. Saat mako, kok di raga nih keranjang. Keranjang mawinan nih, keranjang maksud sih. Kok ning raga ni sila kabeh ning Ida Sang Hyang Agung to warana. Bisa jeroning adat perspektif, pasti kok bakal mulih kageh kabeh ning Ida ané ngicén. Oh, berarti ini gini, asal iraga hidup di manusia pada, pasti akan mulih ané pesan ané pada. Mana lo kan? Aing ikal cai. Aing ikal cai. Aduh, arep ngapane? Aéng luung igal ci busan, Tut. Luung igal ci. Nah, kanggoang monto beli cang bisa. To cirin artiné né suba nyak, artiné batas makebit lima sing kéto. Aja, Dut. Péh, yén waluyang beli oto to. Ci sing masaé jak beli, Dut. Dijané cang sing masaé jak beli. Candang tangkep tangkis ci to sing nyak luung tepuk beli. Cara beli lah, busan. Oh. Oh, kéto tandang beli. Oh, kéto tandang cang to cara ci busan to kakak tawang ci. Ya, tangkep to nak taén ci cang ningeh beli. Tangkep kéngkén. Tangkep lisi kan. Wah, sing yén tangkep kéto, Dut. Mun masuk to. Tangkep ya. Oh, kéto. Tangkep. Nah, di sajeroning madan mula jani sing kéto beli. Wong sing liun iraga satwa sing kéto. Ya. Sawiréh né madan mula idup iraga dini ngiring Ida Sang Prabu Mesir sing kéto. Aja. Nah, né madan putri Ida Diah Anyuswari. Wih, Déwa Ratu jegég sing kotak ben beli. Wih, sajan, Dut. Sing ada nyamén pada jag cara cut tari asalné kéto ya. Cut tari, Dut. Kéto. Oh, ngranang né madan. Wah, maraga wikan, maraga patnian, maraga widakta. Apa ngranang kéto? Emang beli? Engkén, Dut? Sawiréh né madan idup. Nganggo ring sajeroning né madan panca yadnya linggih Ida Batara sesuunan Sang Sipi Ida. Ngredana, oh, ngranang wara nugrahaning Ida né. Ida katarima andep ya. Tong, tong, tong. Tong, tong sahur. Tong, tong sahur. Nyén, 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 nyén. Dong kalah sebut tengah ini. Kesira orang, nyén orang tengah ibu. Betul nih, betul. Sing ngerti nih padan gercep, gerak cepat, mungkin saya jago. Punapi titiang patutné? Ingetang gegina yén nelayan dadi nelayan, masih ingetang yén dadi petani ngolah tanah, bener. Cintai dadi para petani. Patut ya? Patut deh. Oh, patut tiang nangkil inggih Ratu. Bener. Oh, ampun tiang tangkil punapi dah. Ingetang panjak-panjak kekayaan. Oh. Oh, nggih, sampun, sampun, Ratu, niki indik panjak-panjak sami sampun titiang kabda. Sampun matur ten wénten sané purun ring Ratu, sangkaning pangandikan Palungguh Ratu ring titiang para gandérwa. Ah, beli, apa adané? Jani gedé koné kulkul di artiné Ida bakal medal bang wibawa. Gedé koné kulkul itu. Ah, gitu. Kulkul ané cén gedé. Kulkul banjar, kulkul apa juga ada, jang gedé. Maksud ci kulkul banjar. Artiné ada kulkul di banjar, banjar. Angkat-angkat di bang Cina. Oh, medal Ida Sang Prabu Mesir. Oh. Dak, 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 oh. Alus mulus ngawirna samireng. Wah, jani kulkul-kulkul bawa warnané banyak. Gedé koné kulkul banjar jani. Oh, gedé, Dut. Engkén kulkul banjar munyin beli. Yén cara ci engkén munyi kulkul banjar. Tung. Oh, gedé masih. Tung. Tung, tung, tung. Oh, kulkul banjar. Kulkul banjar. Oh, ya, tung, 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 gitu, nih. Engkén, gitu. Oh, kulkul nak di pondok, awing siap. Wah. Ada, ada kan, sini. Mana beli kulkul beli, beli, lah, masih kulkul. Kulkul beli nih, kulkul PKK. Oh, kayaknya munyi kulkul PKK ya. Munyi kulkul PKK. Beli deh. Cuk, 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 padu. Oh, cuk, cuk. Oh, itu di mana? Belum, dari sih. Wah. Cuk, sing gitu. Nah, jani cuk makejang mula maciri beli. Tanggal mata, itu apa lah kelar nih? Sing kayu. Kayu. Kayu ngranangin kayu. Kayu itu ngranangin apa kayu? Nyak ané madan rahayu. Sehingga cara jani tengah program ané madan Wana Kerti. Oh, ini mula sobiang kapan itu Sang Prabu. Saja, Dut. Banyak Urusan, urusan ratu, betul. Jeg makejang né madan macingak, kayang i kedis, kayang i paguru, rasa ngoké linggih ida sang. Aku macanda ya, Bli. Macanda dongkang. Makejang, macanda, giring, girang, kebenaran itu sang. Dong luung, ci ban sekijap-kijap itu. Sinang masila yang pembangian kita. Kéngkén sinang masila? Sakit, betul, teh. Kena rematik. Kenapa? Rematik, ya. Dong rematik. Umur sinang. Allah, obat rematik tawang. Tapi obatnya itu. Majalan sebilang angin jam 12 di jalan raya, dia ngangon sana. Tadi ya, rematik. Oke, dah. Nah. Oh. Bisa bulbul batis sikit. Oh, tayangin tiang nyambung berayo, kendakin tiang. Kendakin tiang. Jadi jam 12 di tiang jalan, mulai nengah-nengah kendak tiang. Kenang ada tiang. Cai ulian pelih ban ci makan. Oke, nah. Pelih ban ci makan. Mungkin nanti makan ya. Kacang-kacangan makan sing dadi. Bilang dia anak kénten waktu itu. Artinya, pada banyak makejang, bilang dia onyo nak matanda, matanda, matanda. Artinya, semak manggung kénten. Ane kan ngajeng beceleng, semak kedua kénten. Ngajeng beceleng, semak kedua kénten. Dia ini kan semak, kan ngajeng dia. Sing semak. Dan Demikian. Tanah-tanah api, kan semak. Lah, kan. Dong ci kijap, kijap ini aja. Gitu. Ya. Ya, berasa bayu, gedé nah bayu. Ya ampun, niki ampun tiang gedé, banyak tiang. Itu boleh hati ci karuan begitu kan, lah suba nak berpikir. Umur itu tuh. Umur gitu. Umur nggih, Pak, umur itu. Ya, kurang tuh, nak ampun aja tiang latihan cuma sah. Dong, nah. Olas ada yang ngaji gitu. Kan kénten tuh, nak kan gitu kan latihan. Gitu. Apa sing nyanan ci alih ke kena latihan ci main gangsing gitu. Mirip tuh, mirip. Kénten apa tuh? Jadi, Ding. Ya. Ayo bangun. Oke. Yang iring dicupit. Oh iya. Oh, ya dong. Ayo, oke, gini, gini. Nah. Tuh, nah, tuh. Ah, oke. Ya. Ini kan onang-onang ci ajak dadua tuh. Cocok, bener. Tanggal bener. Men, ratu nendang tiang, dia kan nendang ratu, dia mengadil. Mengadil kan ratu nendang tiang. Sing bener gitu. Kan dia nendang, nendang. Sing ngalih pengawalas ada gitu. Men, bener nih kok, adil jawabannya nih kok. Adil lagu hidup bumi sing dadi balas dendam. Oke. Tuh, ingat, yén ada nak nendang cai, pokoknya tetap semua orang Om Swastiastu. Pokoknya apa Om Swastiastu, berangkat semua. Oke, so, pokoknya apa yang Om Swastiastu, terus lén, lok jajan gitu. Oke, so. Ini ulang, oke. Kemudian. Enggak. Enggak. Boleh, boleh, boleh. Raja macam-macam, ya. Sing tawang, kenapa? Hah? Beli jasa ya, tuh. Iya. Dia nih. Tempatnya, Om Swastiastu, gitu. Jadi tenang, Om Swastiastu, pagi, Swastiastu. Ya, Swastiastu, yang sakit, itu Swastiastu, maksudnya. Om Swastiastu. Om. Tuh. Pun, pun. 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 Apa ingat? Hah? Apa sih? Dia ngomongin. Aduh, kan ibaratkan lah paling dia ada satu. Bahkan pun api lah tuh kan gini kok lah. Ngomongin TikTok. Oke. Wawanin tuh. Benar. Nggih, terus. Tegak, Ji. Nggih. Balik, jangan. Ngomong aja gitu. Boleh aja sampai itu. Oh, jangan gitu. Hah? Saya ada di rumah, ada ratu. Ada ratu, ada. Aduh, sajur. Dah, Jim. Langsung. Nah, gangguan. Iraga suba mana ada jembatan hibur sih kecil kan. Kéngkén ingat kan sebenarnya. Menekelah rabi kéngkén. Oh, iya, rabi malah tuh. Nah, iya, hati yo, nah. Iraga Randang duduk kan, ya, kan, ya, kan, kawan-kawan, yuk, ya, kan. Lah, rabi sedeng-sedeng gitu. Cai. Paling melah dan jalan tauhid. Sang Prameswari, sang beneh pencinakil. Apa sayembara sebuah, Kenapa, Inggris? Tiga ngarahin, oh. Oh, dauh ini pasang. Aduh, apa nih jadi? Aduh, sang waktu mapan medal. Aduh, medal. Ini salah dulu, aku mikir nggak gampang medal. Hah? Oh, oh, iya, nah. Nah. Soji. Iya, gitu, gitu, Bu Nati. Tetap semangat, saya coba uyut nih di Bantingan. Iya, Bu Nati, aduh, nak semeng iki sampun pantes bangun dia maya. Tapi patut nyampat. Makan, iko. Cara paling rajin lah jadi kayak. Ih, dia mula paling rajin tuh, rajin paling. Dadi semengan saya uyut nih nak ngudiang nih, puntang lawan ijil. Wénten perlu, perlu, ya, perlu ring ratu. Lurusang medal, kita wénten baosang ngatur matian. Nah, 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 yén kéto antiang-antiang ngelah malu ditunah tuh, Wiji. Nggih, lagi kéto nduk bangki samin. Ngelah nyaluk penyaplok nyonyo. Ah, penyaplok nyonyo. Nggih, nggih, durusang, durusang. Napi aja kayun nika? Nah, nah, nah. Usung Entar sing istilahnya itu baru. Bang. EPP mati pengen. Ada. Ya, yang jantung lemah dengan ratu kénten. Kamu berhubung siap, ada dia ngomong. Oh. Hah? Jak ngulung buah durén. Artiné ci tengkejut pisan tuh, dia. Tengkejut ya, kira. Udah tengkejut. Tiang, tiang, tiang. Tiang tuh. Adi sing tengkejut? Adi sing tengkejut, nih? Tiang hitam tuh. Sing tepuk apa? Aja, apa kita apa sing tepuk sih? Yang tengkejut, Bapak. Tadi bisa tengkejut. Bapak yang tengkejut, pemain yang tepuk putri masyarakat. Zaman putri lain, Bang, pocong, urusan Pak Dok, kan, lalu. Hormat doang. Ya. Betul, ya. Ya, ya. Ya. Yén kéné suba né jani gelah ada semengan, Mat. Sing inget cai kén geginan ajak Ratu. Napi man geginan titiangé Ratu Dwagung Istri sané ring titiang, jani Ida Dwagung Rana, dong langkung ya. Mangkin napi tetujon nika? Geginan cainé Pandawa. Yén suba anak eluh jegég medal, payas nak gelah, Cil. Kéto masih punta. Aliang nak gelah bunga. Sedoné nangkil kén Gusti Agung gelah pang jegég. Jegég, pang cantik. Oh, oh. Bunga napi, mariang tiang wengi, niki tuh, tiang nangin bunga. Mana yén sing ngaman bunga, sing ja nak mapayas. Mani mapayas, sampun mangkin. Nak jani mah kita mapayas, oké, yén mesti mani. Nih, beli ewok ini. Oh, hidup matang lagi mapayas, sampun dok itu. Yén kuning tepuk. Sing jadi ada kéné, gending nak mayas sing kéné tuh. Oh, mungkin kita tadi. Oh. Dasar kan dasar lain, jadi kan nak jak dua nih. Jangan dia. Masih cocok. Bener sih, ingat. Kamu bawa nggih. Dwagung Ayu, jegég sekadi bulan. Dwagung Ayu, jegég sekadi Aku sang yang temati. Ngambul ceritané, mangda benjang kasesan. Asih-asih. Baning tiang kautus, menakin dané ratu, jagi ngabdabang indik pasiwa malam itu dadiné. Oke. Nah, yang. Nah, betul. Oh, ini kan gampang. Suka tetep wali duka. Inggih kang lan madaging punika Ratu. Suka duka ring sajeroning makadi manah I Ratu kawéntenan-wénten ring jagat Mesir punika. Dadah, dadah. Ing kawéntenan Ida Sang Prabu Maraga lanang labih inggih. Sangkaning pejatu karmaning Ratu, ngraris wénten Werdi Sentana putrané Ratu Aditi puniki. Paras ayu luwih mautama. Yén mungguing kawéntenan indik kaliswayuan wénten nyamén pada sing kéto beliau ngundang. Adnya suari arani. Boya sios punika inggihan ring sajeroning puspa, Diah Adnya Suari punika yakti orang meraga palasnyan. Wikan tur maning listu ayu ten wénten nyamén pada iriki ring jagat Mesir. Rabi majalaran swayamara. Duaning né mangkin ring sajeroning sampun Ida Rumantuana, yowana wastane wénten gumanti manah ngambil ring sajeroning Sang Rumanto lanang melaksanakan sajeroning sayembara ratu wénten. Nah, punta. Ya. Kéto masih cai Wijil. Ané ngranang lega kayun gelah. Cai néné jani sing jadenen. Madat nata ngiring Ida Biagung. Ngawetuang gelah Sentana abisé. Tur maning luh luwih cantik. Nah, kejegegan gelah keserahan kén anak gelah. Nggih, nak ika patut, Ratu. Nah. Tapi mangkukuhin Ratu. Pang kuda ngajak Wijil pedas tau dinané jani. Mapan pianak gelah ngadang besiwa mara. Telah suba Prabu jagat Asia telah, Amerika telah. Ini onyang-onyang. Onyang telah ngadang Palestina Selatan telah mai buung dia mau perang ngawit ngamarngin besiwa maran pianak gelah. Nu jani bena besik té Paman. Prabu sing. Petani kelem tu, Paman. Madak ni Wayan Tanaman. Ah, Wayan Tamtam. Oh, Wayan Tamtam. Apa kan? I Wayan Tamtam nu biyen abesik pin ukud gati. Nika pacang nyarengin saya. Nah, tuh, jani marengin sewa maran pianak lah. Nggih, nak nanti napi pegawai. Nyarengin ya, aku patut nerima dan dados dan. Yén suba jani Wayan Tamtam teka, jani gati panumayan ia né. Nggih. Yén suba ia ngunggul menang ia ngisi gumi, Paman. Sakéwala yén suba ia kalah. Ya terpaksa apa pada leher. Nah, suba kéto nyanan pesu apa perjanjian pianak gelah tak di sewa ya mara. Nyén ané ngidang ngalahang pianak gelah, nyautin petakon pianak gelah. Yén ia suba menang, ngisiang bumi ngodang jagat. Nah, diraja. Yén ia kalah, jak suba pragat, bunuh, gitu, Paman. Nggih, mangkin kan Ratu sareng Ida Parameswari, pamekas putri Ratu puniki, sané muputang sareng rakan Ratu, mangkin riki ring jagat Mesir nika, titiang dados panepan ini ngemakan. Mangkin Durung bukan. Manengken adi, suba sayaga. Nah, to suba né jani ané lakar Lah, laksanaan tiang ragan ngajak ragan beliné duaning panumayan I Wayan Tamtam. Wah, rainané jani ya lakar tangkil. Nah, sebenarnya ada I Wayan Tamtam itu jalan kawin. Ya, nah, kemarin itu, ya, ada. Bisa. Jani i pianak i cening ayu malu ajak ke pidadak sing kita paman ajak ku. Nah, jani paman ajak dadua ngenikain pianak gelah apa? Langsung. Ya kan, Iwan, Kak. Nah, yén sampun sapunika sakadi baos titiang ring titiang, mangkin titiang jagi pacang menak pianak beli, pianak titiang Diah Aji Swari, majantosan sampun iriki beli. Lautang. Inggih, yén kénten titiang langsung mapamit. Gagal. Langsung, langsung. Wayang baru ngawit di jani. Durus Ratu kacundukan. Sané mangkin durus karuna Ratu. Jani, pamungkas dari kawin Bapak Raji sané madan Wayan Tamtam. Wayan Tamtam. Kapan suba né madan Panumaya kalah. Sayembara kawitin jani. Déwa Wayan Tamtam, men suba sayaga, dina né jani suba lakar ngawitin titiang sayembara. Singgih Ratu titiang sayaga. Itu boleh, Déwa jalan lautan. Apa yang mirip ané madan petakon ke Tamtam, tengah menyawis jalan lautan. Ya katon nara katonan daging telas. Punika wantah kawitan. Wantah punika sané mawasta kawitan, panyawis niki tangan. Wantah sapunika sané mawasta kawitan. Nggih, telas punika, nggih, tadi mau, makadi dia hadir. Nah, gitu, Pak. Singgih patut nika panyawisnya. Nah, tuh, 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 ya, tuh. Nah, ada bisa, ada bangun, Pak. Dadi pianak gelah suba unggul adané jani. Ampun, Ratu, ini ampun, pasti ada ngalahan. Ban kedua kan pianak gelah. Iya, patut. Mangkin ya potong leher, ampun ditantang. Sing pocol, gelah. Wayan, jani apan suba ada madan Wayan Manemaya kalah. Wayan suba kalah. Ban kéngkén suba saya tuh mati jani. Alon-alon dedumun nika Ratu. Sadurung titiang kadung wénten mangkin ané dapat bicara titiang, alon-alon. Yén memang titiang kalah, titiang patut-patut tahu. Ali, ali, ali. Nah, ali, ali. Ali, ali. Dados wénten gelah Ida Yana. Pianak gelah né ngelah gelah ke paman. Nggih, mengkengket maksud nih. Gelah, pianak gelah. Wong apa? Mirip wayang. Malah tiang mesuriak. Aduh. Duaning dipisan titiang kerawuh. Iriki ring gunungan. Rawuh titiang ampura. Sané dibi wénten ngrauhin nak istri, wénten nika, apa to? Minuman. Apa minuman, mana lagi? Pun apa jadi? Kupu-kupu ngrauhin. Nika mawinan wénten, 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 mangkin ali-ali riki. Yén raos Sang Déwa, Wayan Tamtam, maksud di Déwa, di panak gelahan teka kemu gitu. Yakti dané Wah, Ratu, rauh sekadi kupu malam nika. Yang uning niki. Ternyata rendem. Kan ampun nih. Oh. Menyelinap, menyelinap, ada pianak gelah, ada ngalih Tamtam, sing itu ya. Ngaranane ini pun di Tamtam, wong ini. Yang ini, wong Wayan Tamtam. Panak gelah lah, karena tiang gelah. Apa niki ini suba unduk? Ini madan curang sih gitu. Tawang-tawang ampun, dumun kanten, aduh, kanten. Kanjeng curang. Kakénan dumun alon-alon. Kali rasa. Kéngkén bener nih, apa penyawis déwa jani? Singgih Ratu, laut pisan. Yukti patut dewa pamargi. Iya, Ratu. Wah, don pamargi lagi. Apa sih, Nak? Inggih, Ratu puniki kadi atur Ida Yana. Sangkaning purun nunas sampura ring Ratu, ring indik pamargin Ida. Nyolong ring sajeroning ipun Ida Ratu. Yakti, Ratu, yakti. Yén suba kéto keneh, Déwa, mangkin lakar nebus ke Pelihkan déwa jani. Gung ampura Ratu titiang, indayang malih atur. Bin lah, kok gitu. Nah, yén suba kéto keneh di déwa jalan. Bang, Bang Haji, jani bin tepok itu Wayan Tamtam. Bang, ané madan, ané madan. Sungkan sayembara. Nah, jalan lautan. Malih niki, Pik. Nyawa sing ngeten. Oh, mati tuh, oh. Oh, oh, mati tuh. Durus Ratu napi dakena. Durus Ratu, durus. Niki dadi wénten pitaken mangkin durusang. Niki Wayan Tamtam. Apa punika yan sida tansah pepasang, titiang nyadya mangayatne. Ah, kéné nang cai banyak tangkap. Ada né madan puniki Ida Déwa Agung Istri. Né jani patut cai bakal nepasin né karaosan apa madan niama, niama tontonan to tegalan tepas. Oh, ya, kena. Oh, takon. Jawab. Jani pengejar, oh, mati baju. Yama, niyama, solah utama. Solah luwih maring gumi. Amunika. Awak titiang wénten panyawis ring pianak titiang Wayan Tantan, solah ané becik ring gumi, ané manah nika patut. Sing ada lén solah to pang sida ané madan lucu sané madan Siwa Loka. Ibu orang itu. Penyawisnya. Lintang patut wantah nika penyawisnya. Wéh, benar, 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 selamat. Benar. Ayu, Wayan dadi raja. Bisa, ya, nyawa, bisa. Wayan dadi raja, cang. Oh, iya. Menteri, menteri. Mangkin Ratu Déwa Agung Istri, done kadi asapunika, penyawisipun ditantang. Punapi mangkin taler Ratu tiang. Nah, kudiang mantuk lawan iki. Duaning suba sekan jani pianak belah kasor adané di Kasiwa Maran. Iraga suba dadi nak tua, apa suba jeg merestui dogén suba jani. Pejalan pianaké jani suba lantasan kalah. I Wayan Tantan jani nguasaang pianak belah dadi ni paman. Iki sampun saling wonten jodoh. Nah, anak suba. Wayan Tantan lautang jani nampek. Kan orang antusias, tapi kita Ci, bangun, Ci, bangun. Oh, gitu, gitu. Kan udah dia. Memang suba titah Hyang Widi to, kan suba jodoh uling ditu kan. Ané madan karma sih. Tumurun jodoh, mula Wayan Tantan. Anu madi sih kan. Uduh bapa niki mula jodoh titiang. Ini madan, ané madan garis lima sih gitu. Ketemu ring mercapada. Benar-benar lagu. Nah, yang gitu. Wayan Tantan lawanan dia. Nadia Suari, apan suba sida Wayan Tantan menang. Jani adegang bapa, aji ané madan Pararatu ini di jagat. I Déwa konyang né, Bu, mentek misit ijo. Tapi kata kesampugal, tapi doang. Doang. Tadi raja itu. Bah, nah, Bu, itu. Cukup. Cocok di wajib. Nah, jadi, sekarang ini ada yang Prabu Jaya. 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 Ayo menang. Ada laki yang menang. Jadi, makanya, Cahyo, Cahyo. Nah, ada gambar apa jadi? Wayan, Aji, oh, Prabu Jaya. Nah, itu mesti abdi malah ngayahin tiang salaku. Jalan suba jani, apan suba né madan madabdaban, né madan carita né jalan. Sanginin sareng sami ngaturang parama.